Dorsing Ronghang kachobirti apidong amir puthot APHLC atum vaipi ponthu-et-lilo. Bokajan along inut ASHA klembangpi apran charmuteng. Mensing Terang arong pen Kunduli Ronghang arat KAAC along mesen atovar kachohang. Kardom, pini anerlo birta thanbang, neli Sami Julie Baby, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom MLA kilik nangkatebok her apor ahut a constituency 3 along BJP asong jakong kachepherang bom pen kaprek asong pen BJP along kachingbedun apor ahut Phuloni constituency along abangke bang 500 sose BJP asong pen APHLC along chingbedun lap. Kedamtang niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Salavor Langteng ahithi along APHLC kangdang amei kangni padopon. Salavor Langteng ahithi lake constituency kethom kachetok adimlo. Constituency kethom lake Phuloni, Singhason lapen Langhin kachetok kedokok ajok bang kethom atum ta kelang kepangkre asonsi thekpon longlo. Bonta kedamtang Phre niphai 18 arni APHLC asong pen Salavor ahithi along mei padodamlo. APHLC dihin chunbang Dhoniram Timung kachephemphupon amei along APHLC asong aphan panongponsi Salavor KCS atum pen lun parjupondet pen aphi Arnam ahirjume kelongponji aphan pura horbong Arnam hangpipon. Mei along alohi sarpo aman pen APHLC meiphu J.I. Kathar kachetongdun along kongchunbang Sarkiri Rongphar, dunmeiphu Rajesh Tisso, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso amei along kaprek kaprek asong pen che-osi APHLC aphan aning kachethe kedokok ajok bang 500 sose arat atum APHLC along chingbedun. Netum ke aron ateng pensi saidengponji. Lapen Karbi arat cheroktok pen donangji. Athe election aphrang tangka pen setame nangbaiji. Setame manghudunri pusi rat atum aphan than paritekang. La angdengpi hini angdengso throksi ateng jongsi Sixth Schedule ateng jongsi klemkle te non panchayat ateng keklemji pu abangke lake ilitum kevirlo lake. Ilitum autonomous district ke lake panchayat cheplangdetpo lake, jila porishad cheplangdetpo. La apotsi hala juna chomi leke pu itum phakleng kopusonsi kenep nangjima pu alam chetondetpo, ilitum aphan nang ingkai chekpo, ilitum autonomy ke avedet khangjangpo. Bang 600 la nelitum APHLC a office bearer atum abahire thuke lapen apar thuke akimi saiselo lake BJP pen Congress pen ASDC pen CPIML pen loksi nangkejoin dunlo lake. Ke-ongnei ke BJP pen Congress helo nangkedunnei pini. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan CHC along ASHA klembangpi Sikha Dey kopi aning ke-oi pen lone train adolong angsong pen chontuksi apran chipidetlo. Bokajan Police Station angkang kedamtang Phre niphai 18 arni adap porphai 11 ra minute 45 apor malom Bokajan Community Health Center along ASHA klembangpi Sikha Dey arta ningkan 45 amethang apran che-endetlo. Kethekdunlongvek arat atum kapachini ateng ke Sikha Dey alangli Dhansiri alangroi train adolong angsong pen chonphitsi apran chipidetlo. Lapen alangli kedo ke Bokajan Municipal Board kaparlo Ward 600 along henlo. Anparta alangli achor ta bangso apirthe along avelo. Bonta alangli kopi akesung mate kopi aning ke-oi pen tong lapuson atovar kachiri rong lone chinidundedetlo pusi kethekdunlong arat atum ningje. Aphi thu Bokajan Police atum aphan birta palesi police atum lapen SDRF atum chelangsi penang an kiri tarlip padoponlo. Bonta arni kangsam anta kithi arpum kelongledet ajok puthot pini adap porphai kep apor malomsi sikha de kithi arpum longponlo. Chethan ponme, apran kachepidet asa klembangpi Sikha Dey alangli amethang asai arpu kacheklem kemesen ajok kedamtang ningkan 2016 aningkan ahut Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek katalon arni KAAC CEM Tuliram Ronghang arideng pen ihum scooty anong-e kelongdun abangpi lo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ingtonik sinang. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arjuthik lonang. Taralangso LP School pen kachepathengno lok Mensing Terang arong pen Kunduli Ronghang arong adak kacheleng atovar kesung KAAC atum alamchak chipichot chera prapjin pen tovar nangselam pivek tha pusi KAAC aphan rat pen kachiningri. Tovar kaheno ta kilit thuparpik ajok, school kedun a-osomar atum keram kevang katorapik ajok, rong arat asarpimar atum chingrumsi hithi irui pen ephong tovar kasemar asai dengpon nangverlo. Bangso tovar kedamtang KAAC along ASDC sorkar kacharibom ahutsi Taralangso LP School pen kachepathengno lok Mensing Terang arong pen Kunduli Ronghang arong adak kacheleng atovar ke arlong aduk nangthok pichot anvet. Bangso aphi madu asorkar atum ta tovar nangkeselampi avelang pusi rat pen ningjepon. Kele kapor lote kethe keding atum vangpo, vote nangkehang ahut me lang tovar nangpipo pu nangkechak tekang anvetlo kachini ke pusi Jeng Rongpi ahin pen Karbi Anglong Live angno ningjepon. Itum election ahut vangpo, alanglitum nangchak kang ke tovar nangpipo, nangtum aphan lang nangpipo, me nangpipo, lapusonsi election apor ahut ke alanglitum netum aphan chak tekang. Bonsitame non pu-an sitame labangso tovar ke ha neli aningkan abang chininedetlo, SDC ahut aningkan pen labangso atovar sengel nangthok roiroilo, non pu-an sitame labangso tovar netum akeme kechelatdunji aphan netum non pu-an sitame thekdun longlelang. Lapen netum keso kesung lapen pirthe la osomar kecharli kedam kevang aphan sitame netum akedure do labangso tovar ajoine pen. Lasi nelitum arleng kethe atum CM, MP, MAC kadokave la ward number commissioner atum an aphan sitame neli ahin pen chiningrilo labangso tovar. Penang aningkan sitame nelitum aphan labangso tovar nangsemar pipo pusi neli ning thelo lapen alanglitum aphan chiningri parpiklo. Halapu Rongni arong asarpimar atum barla esek apor mate arve kejang lote school kedun a-osomar pen danglok jirlo phirlo donrap kachedam kesodet ahut tongsekot pen hospital an kachepon nangji ahut thedung kasiksak chechak un-elo. Hithi irui aphrang ta so-arlo akeso kepho ahut ta tovar kehenopik ajok 108 agari ta vang haihedetlo. Mane dak arong nelitum Rongni pen kacheraplo non. Ladak Kunduli Ronghang arong lapen Mensing Terang arong sarpimar atumsi nelitum keklemlo. Athema non nanglitum angno Karbi Anglong Live athengno nangpaklangdun nangkok abangke alam lapu helo. Nelitum kesungpik anlo laso tovar chela. Mane arnisi hetlang. Atarik abangke ning bedetlo, so chiklo lang he. Laso ta so-arlo kesolo. Sovai sovai dolo anparke gari auto pen le hang nang ta vangve. Lapen ke nelitum phone korilo 108 aphan. Anparke nanglitum na tovar mesen ma pusi aphrang ke nang-arjulo. Ke la chitovar meme lapen te kopisi ladak dolo pulo JNV do tangte heloving mati. Amatsi laso dak abangke non intu siksakpik. Anke kedam kevanglo, donrap le vang sitame dak an sangkokpo, mane ke sang nangthonji kecharli osomar aphan sitame ladak tovar abeng an dak anlo nelitum ke athema lake ani. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta election arui rat akesung nangchini chot ke chokchelo. Anparta vote kerek amei along lamthu lamdok pen me lang tovar kachingthur alam muchot abangke chokche puta Mensing Terang arong pen Kunduli Ronghang Rongni arat atum ningje ponthu. News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Methang akeng pen kacharjap thek henlo kemenei abidi lo pu Jambili NGO atum matha ponsi rong rup kapachingthur aphan Karbi akhei atum voter ID, PAN card lapen kaprek kaprek kenangsot alo kelongdun thekji aphan cheroktok amei padopon. Kedamtang Phre niphai 18 arni lakha 24 Deopani constituency kaparlo Langmili Bornirja Jutang Jubat ahemtun along Jambili NGO atum patirpi ponsi sonphli aphuthak cheroktok amei padopon. Mei along Asot Terang arong asar, Riso Terang, Lokhiram Singnar arong asar, Dakiram Singnar, Langmili Longki Rongphar arong asar, Ramsing Rongphar, Langnirja Jonghar Timung arong asar, Sarsing Timung, Langtuk Kiling arong asar, Krishna Kiling, Bapuram Terang arong asar, Hori Terang lapen Deihori Rongpi arong asar, Buson Rongpi atum chetongdunsi mei along akenangsot aphuthak jasemet emethang kacharjap thekji aphan lapen rong rup kapachingthur aphan Karbi akhei atum voter ID, PAN card lapen kaprek kaprek kenangsot alo kelongdun thekji aphan osomar lo kecharli aphuthak lapen dovai pipepin pen sai kachotiki thekji aphuthaksi kachingvai lapen kachethan chemun ardi piponsi ingsamjin pen cheroktok amei pachunponlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Pini anerlo birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.